Komið sæl, ég held að ég bara setji þennan fund, vona allir heyri í mér og verið velkomin, gangið í bæinn og finnið ykkur bara sæti, það nóg pláss. Ég sem sagt heiti Otto Elíasson og ég rannsóknar- og þróunarstjóri hjá Eimi, sem samstarfsverkefni á vegum orkufyrirtækjanna og ríkis og sveitar. Og markmiðið hjá okkur í Eimi að reyna að bæta nýtingu þessara auðlinda sem við búum yfir og auðvitað orka ein af þessum auðlindum. Tilefni þessa fundar í rauninni sá að við ásamt Íslenskri Nýorku sem fólk sem með okkur í dag og við munum heyra frá aðeins á eftir. Við sem sagt sóttum styrk til í LIFE-áætlun Evrópusambandsins og fengum styrk upp á 1,5 milljón evra, 220 milljónir sem dreifist svo sem víðar Evrópu en kemur nú að drjúgu leyti til Íslands. Og þetta verkefni, það heitir Reset. Þessi skammstöfun, það alltaf að skammstafa öll svona verkefni en það stendur sem sagt fyrir Rural Europe for the Clean Energy Transition eða sem sagt orkuskipti í dreifðum byggðum. Og þetta verkefni hefst svo sem formlega í október og það sem við ætlum að gera í þessu verkefni það að sem sagt efla getu sveitarfélagana til þess að takast á við orkuskipti, að skipuleggja orkuskipti og reyna að ná utan þessa áskorun sem orkuskipti eru. Þetta er heilmikil áskorun sem við stöndum frammi fyrir. Við flytjum inn 1 milljón tonn af olíu á hverju ári og brennum þeim. Það eru svona cirka 1000 laugardagslaugar. Og einhvern veginn þurfum við að hætta því og við ætlum að reyna að hætta því samkvæmt sem sagt stefnumörkun stjórnvalda fyrir árið 2040. Það 16,5 ár í það. Það eru 40 eitthvað, 50 eitthvað sundlaugar á ári sem við þurfum að trappa okkur niður. Þetta svona eins og Þannig að þetta áskorunin sem við stöndum frammi fyrir og við þurfum einhvern veginn að finna út úr því í sameiningu hvernig við ætlum að fara þessu. Sveitarfélögin eru að ég held lykilaðili í þessum efnum. Sveitarfélögin náttúrulega þau eiga og stýra mörgum af veitufyrirtækjum landsins sem eru náttúrulega gríðarlega stór orkuþáttur. Þau búa yfir skipulagsvaldinu, þau eiga land, þannig að þau eru á mörgu leyti lykilaðili í því að sem sagt okkur takist að ná þessu markmiðum okkar og þetta fleira sem fléttast inn í. Akkúrat, það eru 3 erindi hérna í dag. Ég veit að þetta var bókað sem 2 tíma fundur en ég hugsa að hann verði nú ekki svo langur. Ég ætla nú ekki að vera alveg svona harður. Við erum bæði með fólk á Teams og kannski sérstaklega vil ég nefna fólk frá að vestan. Kannski bið alla fundargesti að mjúta sig. Kannski ég bara geti gert það fyrir þau. Þetta nú við. Mute all. Já, það komið. Flott og dætti út fyrir ekki við. Já, sem sagt, það eru 3 erindi. Við erum með gest að austan, Hilmar Gunnlaugsson, lögmaður. Ætlar að byrja og tala aðeins sem sagt sína vinnu. Bæði, hann var í stýrihóp á stjórnarráðsins hvað varðar vindorku og núna í stýrihóp varðandi tekjuöflunarleiðir sveitarfélaga, orkumannvirkjum og eitthvað slíkt. Hann segir okkur meira því og eftir. Auðvitað þetta stór þáttur í þessu öllu saman. Alexis Chasimpiros, verkefnastjóri hjá Samsø Energiakademíið í Danmörku. Hann kemur svo með upplegg sem verður á ensku. Hann kannski segir okkur meira að því og eftir en Energiakademíið sem sagt svona, getur við sagt, apparat sem að hefur sem að hjálpaði í rauninni eiginni á Samsø að fara í gegnum orkuskipti frá árunum 1997 til 2007, þar að segja kvösuð út olíukyndingar og annað slíkt og núna sem sagt stefnan að ganga ennþá lengra og reyna að koma Samsø ferjunni, Samsø sem sagt eyja milli Jótlands og Fjónar í Danmörku og á að koma sem sagt ferjunni yfir á Vestfjarðaeldsneyti og þar fram eftir götunum. En Energiakademíið hefur mikla reynslu af því að hjálpa sveitarfélögum í að skipuleggja orkuskipti og í þeirri vinnu veit ég mikið til í Danmörku, þannig að þau eru svona þekkingarbrunnur sem við ætlum að reyna að sækja í. Það eru sem sagt 5 lönd sem að taka þátt í þessu. Það Ísland, Svíþjóð, Danmörk, Slóvenía og Spánn. Og svæði í þessum 4 löndum og svo Danmörk svona kindilberi eða svona einhver sem leiðsegir okkur. Já, og ég vildi segja sem sagt
að við erum með náttúrulega sérstaklega íslensku aðilarnir í þessum verkefnum sem að Anna Margrét kannski segir okkur meira á eftir eru Eimur og Nýorka og svo samband sveitarfélaga Norðurlandi eystra og Vestfjarðastofa sem eru hérna góðir gestir með okkur á Teams. Gaman að sjá okkur, verið velkomin. Og já, þá kannski fer ég bara að hætta að blaðra og býð Hilmar í pontu. Hann hérna, já, eins og ég segi, lögmaður og kom hérna, skutlaðist austan af Egilsstöðum til þess að segja nokkur orð og við bara konum honum bestu þakki fyrir það. Velkomin. Já, fundastjóri og góðir fundamenn. Ég treysti því að það verið hnift í mig ef ég lendi eitthvað út úr mynd hérna eða ekki að komast nægilega vel til skila fyrir ykkur sem eruð á Teams. En ég ætla að fjalla hérna aðeins sveitarfélög og orkumannvirki og í auglýsingu fyrir þessa Málstofu þarf að tala tekjumöguleika sveitarfélaga og orkumannvirki. Ég kýs nú aðeins að vona það niður vegna þess að ég ennþá í þessum tveimur starfshópum á vegum stjórnarráðsins, annars vegar vindorku og hins vegar skattlagningu á orkuvinnslu og vildi kannski tryggja að menn væri ekki að skilja það svo hér að ég væri að koma fram með einhver plott eða áherslur fyrir sveitarfélög, heldur á ég að vera hlutlaus aðili sem bara einfaldlega að reyna að tækla þessi atriði og vona að ég komi þeim aðeins til skila. Ég sem sagt lögmaður og sótti mér fyrir einhverjum tíma síðan mastersgráðu í orkulögfræði við Evrópska háskóla og hef eftir það töluvert komið að þessum málum. Mögulega hafa sum eitthvað fylgst með og jafnvel mætt hér á þetta sama hótel þegar að starfshópur vindorku kynnti áfangaskýrslu sína í síðastliðið vor. Við vorum hérna miðjan maí ef ég man rétt. Þá fór ráðherra þessara málaflokks allt landið með okkur og við héldum kynningu og ástæðan var sú að það var okkar mat sem ráðherra féllst á að það þyrfti að reyna að dýpka umræðuna þessi mál. Og þá erum við auðvitað aðallega að horfa á vindorku en þetta svolítið nátengt, annars vegar hvaða nærsamfélagið, hvaða áhrif fær nærsamfélagið að hafa á orkumálin, hvað fá nærsamfélögin út úr orkumálum, hvaða hlutdeild í ávinningi og síðan auðvitað sérstaklega kannski með vindmyllur varðandi staðsetningu af því að þetta svo mikil sjónræn áhrif sem að mjög margir hafa sterkar skoðun á og mögulega ekkert alltaf eftir að hafa íhugað það mjög grundigt og við töldum einfaldlega þörf á töluverðu umræðu. Og ég ætla að styðjast aðeins við glærur sem að við vorum með í þessari yfirferð. Svo ætla ég að segja ykkur frá hópi sem að tók til starfa núna rétt fyrir sumarfrí og enn að störfum en á að skila í lok október samkvæmt erindisbréfi sem sem sagt eiginlega afleiðing af hinni skýrslunni sem við skilum í vor vegna þess að þegar hún lá fyrir og ráðherra kynnti það fyrir ríkisstjórn þá var ákveðið að setja sérstakan hóp á stað sem að væri að fjalla skattlagningu á orkuvinnslu og sérstaklega með áherslu á nærsamfélög. Það svona skrifað inn í erindisbréfið eins og ég meina að koma að. Í þessum vindorkuhópi sitja auk mín Björt Ólafsdóttir fyrrverandi umhverfisráðherra og Kolbeinn Óttarsson Proppé fyrrverandi þingmaður. Og þetta með hvað við fá, myndi ég segja, ótrúlega breiður hópur sem hvað við komum en á það sammerkt að við erum að heilindum að leggja okkur fram að reyna að komast að niðurstöðu innan þess sem skrifað inn í okkar erindisbréf og í samstarfssáttmála ríkisstjórnarinnar. En í erindisbréfinu, að því marki sem að snýra því sem við erum að tala hér í dag, tel ég að þetta hafi hvað mesta tengingu að við eigum að huga því hvernig rétt sé að haga ákvörðun og leyfisveitingaferli virkjunarkosti í vindorku og þar með talið hlutverki ólíkra stjórnsýslustiga. Til dæmis sveitarfélaga annars vegar og ríkis hins vegar, kannski aðalega þetta. En einnig hvernig best sé að haga gjaldtöku vegna hagnýtingar vindorku. Og áður ég fer svona alveg að fjalla þetta, þá held ég að sé nauðsynlegt og þó að fundarstjóri hafi nú gert það vel hérna áðan að aðeins svona fara við stóru myndina, setja þetta í samhengi. Að við erum auðvitað búin að skuldbinda okkur og það bara bundið í lög.
að Ísland á að vera kolefnishlutlaust árið 2040. Og það ekkert lítið verkefni. Og ef að menn eru sammála þessari vegferð, og jafnvel ekki sammála, við þurfum bara að fara lögum, að þá verðum við að stíga nokkuð fast til jarðar og tryggja við séum að taka skref sem að hjálpa okkur í þessari vegferð. Það auðvitað ýmislegt sem hefur verið gert og hér alls ekki tæmandi lista að telja hvað annars vegar hefur verið samþykkt og hins vegar að hverju hefur verið ákveðið að stefna. En til dæmis aðgerðaáætlun í orkuskiptum og loftslagsmálum eru svona aðgerðaáætlun sem að nutu mjög mikils samhljóms og önnur þeirra með beinlínis afgreitt með 63 atkvæðum á þingi sem nú ekki algengt. Og þannig að ég held að það sé alveg óhætt að segja að við sem samfélag séum svolítið samstíga þegar kemur á stóru myndinni. Og við séum ekkert endilega síðan samstíga hvernig á að útfæra þetta. En það þá verkefni sem við verðum auðvitað að taka. Nú, það oft sagt að ef að 2040 í næstu viku, þá það 2030 á morgun. Það ofboðslega stutt í það og alveg hægt að halda það fram og beinlínis í, hvort það var fyrir í, það var í síðustu viku sem að Landsnet birti skýrslu sem að einfaldlega gefur til kynna að það sé kannski komið það langt að við náum ekki okkar markmiðum 2030. Við séum bara þegar orðin og segjum hvað það var. En það auðvitað ekki að letja okkur, heldur að hvetja frekar. Og bara svo að ég hafi sagt það hér að það auðvitað ekki tími til þess að fara yfir öll þessi atriði, en þegar það verið að taka á svona málum, þá auðvitað afskaplega margt sem að þarf að huga að og sem stundum verður til þess að menn komast ekki að lítið niðurstöðu. Að þetta flókið og margþætt og þess aftar. En það auðvitað alveg ljóst að þarna svona stiklað á stærstu atriðum sem þarf að huga að og þetta auðvitað aðeins vindorku miðað, ekki síst kaflinn þarna í jöfnun orku, að það auðvitað svolítið sérstakt þegar kemur að orku eins og vindorku, en reyndar sólarorku líka, sem ekki jafn aðgengileg alltaf eins og við höfum fengið að kynnast í jarðhita og vatnsafli. Nú, í þessari vinnu hefur verið mikið samráð hjá okkur og það auðvitað afskaplega mikilvægt og við höfum unnið mjög náið með sambandi sveitarfélaga en einnig voru yfir 100 gestakomur síðasta vetur á fundi hjá okkur. Og þessi hópur ennþá að starfa við sem skilum þessi skýrslu í vor og þar var reynt að varpa fram sviðsmyndum eða svona stöðugreiningu, en það var ein niðurstaða. Við vorum kannski búin að mynda okkur skoðun á ýmsum atriðum, en við vorum ekki að setja það fram þarna, heldur að reyna að örva umræðuna, en það var samt ein niðurstaða. Og hún var svo að óháð því hvað við gerum, hvort við höfum vindorku innan rammaáætlunar eða ekki og hvaða leið við veljum í þessu, þá við þurfum að stefna þegar kemur að þessum málum. Og það var svona niðurstaða þeirra skýrslu og því má segja að það sé ákveðin samhljómur það að við erum núna að vinna að því að koma fram með tillögu að slíkri stefnu ásamt því að koma þá fram með tillögu lagabreytingar sem nauðsynlegar eru vegna okkar tillagna. Nú, en eitt af því sem ég vil líka nota þetta tækifæri vegna þess að það afskaplega mikilvægt og ég finn það allavega á sjálfum mér að bara í þessari vinnu þá breyttist aðeins mín afstaða. Ég var töluvert meira þar að ég vildi að þetta byggja vindorkuver, þau væru bara svona out of sight ef ég má sletta eins. Að þau væru bara ekki, það var ákveðin nimbíismi eins og það kallað, að þetta væri fínt en bara ekki það sem þetta væri einhvern veginn fyrir mér. Ég var þyrfti að horfa á þetta. Í vinnunni að þá held ég að sé alveg óhætt að segja og ekki síst eftir að við fórum til Danmerkur og ræddum við fólk þar og fórum með hana til Samsø. Að þá hugsa maður, erum við kynslóð sem að kannski njótum allsins góða sem búið að vera í gangi og hefur haft þessar alvarlegar afleiðingar? Erum við eitthvað of góð til þess að einfaldlega taka það á kassan og þurfa að horfa á lausnina? Þannig að ég held að það sé bara mjög mikilvægt að hver og einn nálgist þetta þannig, en það myndi þá þýða að við værum í raun að segja að þetta þarf að koma nær okkur. Af því að við ætlum að vernda óbyggðir okkar eða hálendið. Og ef við erum sammála stóru myndina, þá verðum við einfaldlega að komast að niðurstöðum einhver svona atriði til þess að komast áfram. Nú, en þá kannski að því sem að ég vænti að væntingar séu til að ég sé aðeins að
að ræða sérstaklega um. Og það nú þannig að í tengslum við okkar vinnu þá fékk umhverfisráðuneytið eða umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytið starfsmenn eða kennara hjá háskólanum við Bifröst til þess að vinna skýrslu þar sem að menn voru að greina ákveðin atriði, annars vegar hvaða skatttekjur eru í dag af orkustarfsemi og hins vegar hvaða þýðingu myndi það hafa ef til dæmis norskar reglur yrðu heimfærðar yfir á íslenskar aðstæður. En í dag það þannig að það auðvitað klárlega skatttekjur. Það annars vegar, má segja, fasteignagjöldin sem kemur til sveitarfélaga og hins vegar má segja að það sé tekjuskattur. Það séu svona í meginatriðum skatttekjur. Af heitu vatni ennþá sérstakur skattur við lýði. Það var raforkuskattur settur á eftir hrun en hann var afnuminn 2015 minnir mig. Þannig að svona í meginatriðum má segja að þetta sé svona í dag. Síðan auðvitað það þannig að sérstaklega ríkið en einnig sem sveitarfélög njóta verulegs ávinnings af orkufyrirtækjum einfaldlega vegna þess að þeir eiga þau. Og það kann líka móta umræðuna hjá okkur. Og þess vegna erum við kannski ekki komin eins langt, gætu sumir sagt eins og Norðmenn þegar kemur að því að vera með skatta sem að tryggja þessa tekjur. Samt það þannig í Noregi á ríkið ansi mikið af orkufyrirtækjum. En þeir eru með nálgast þetta af mikilli festu þegar kemur á sköttum. Auðvitað samfélagslegur ávinningur einfaldlega svona afleidd áhrif af orkustarfsemi sem að skila sér, ýmist þá hjá orkukaupendum eða bara beinlínis orkufyrirtækjum. Í dag það svolítið þannig að þetta frekar að skapa ákveðin vandamál heldur en að leysa hjá nærsamfélögum. Auðvitað eru nokkur sveitarfélög sem að kannski njóta nokkuð vel, tekna að mönnum finnst, þó það sé ekki ofboðslega miklu en þetta bara af því að þau eru svo fámenn. En það sett upp hjá okkur sem svolítið sérstakt. Það þannig að við til dæmis búum við það í dag að þar sem að stöðvarhúsið þar koma tekjurnar, alveg óháð því hvernig raskið eða áhrifin eru, sem oft eru einmitt á sveitarfélagamörkum eða jafnvel í fleiri en einu sveitarfélagi. Það eitt eitthvað sem kannski eðlilegt að menn skoði og ég held að flestir séu sammála um það, en það kannski ekki allir sammála um það eigi síðan að auka skattheimtuna. En þetta svona atriði sem að klárlega þarf að horfa á. Og svo verðum við bara viðurkenna að það kostnaður af því að gera ekki neitt og það nýbúið að vera í fréttum að eftir að var samþykkt í fyrra 800 milljón króna heimild í fjárlögum til þess að kaupa einingar af því að við stóðum ekki við skuldbindingu okkar samkvæmt Kyoto, öðrum okkar, að þá núna var það keypt fyrir 450 milljónir og margir hafa gagnrýnt. En svona þetta og þetta bara að fara að aukast. Og ráðherra hefur talað nokkuð skýrt um þetta að Kyoto eitt, það svona einu sinni greiðsla. Eftir 2030 þá þetta bara stóra fjárhæðir á hverju ári ef við erum ekki að ná einhverjum markmiðum okkar eða gera eitthvað áþreifanlegt. Þannig að þetta skiptir líka máli og þarf að hafa í huga. En aftur þá að þessari rannsókn, ég ætlaði fyrst í þetta, þegar við í okkar skýrslu vorum að velta fyrir okkur hvað eigum við að gera og þá auðvitað núllkostur bara óbreytt ástand. Einn valkostur var að einfaldlega gera þetta sanngjarnara á þess að endilega vera að auka skattheimtu, bara hvernig það skiptist. Þriðji kostur sem að sveitarfélög mjög kalla eftir að afnema undanþágur sem í gildi og hefur lengi verið í gildi það að orkumannvirki eru að miklu leyti ekki metin til fasteignamats og af því leiðir að það ekki lagður á þau fasteignaskatt. Og það þannig að á tölum ársins 2015, þetta kom í skýrslu árið 2017, þá hafði Þjóðskrá metið það svo að ef þetta bara afnumið, þetta eru reglur frá 7. áratug síðasta aldar að ég, þá myndi skattstofninn aukast úr því að vera tæpir 60 milljarðar í það að vera 973, eða 16-faldast. En þá auðvitað verið að gefa sér að sér sama skattprósent á þessu og þarna verið að gefa sér að orkuflutningsvirkin yrðu líka skattlögð og það ýmislegt í þessu sem að kannski þetta ekki svart og hvítt en þetta eru gríðarlegir hagsmunir. Rökin fyrir þessari undanþágu á sínum tíma voru þau að þessi starfsemi var ekki rekin í hagnaðarskyni. Þetta var einfaldlega Ísland að rafvæðast og það átti alveg við þá en orkufyrirtæki alveg rekin í hagnaðarskyni í dag.
Svo auðvitað valkostur að leggja á nýja skatta eða gjöld og þar gæti það verið einhvers konar svona raforkuskattur eins og var. Það gæti verið auðlindarentuskattur sem skatttegund sem Norðmenn hafa náð nokkuð góðum tökum á. Hafa verið með á olíu og vatnsafli mjög lengi. Lögðu fram síðastliðið haust tillögu að það færi líka á fiskeldi og vindorku á landi. Og ég var bara aðeins eftir, ég ætla ekki að fullyrða neitt hvernig það endaði, en þetta bara einfaldlega búið að vera í mikill umræðu þar. Og núna eru sveitarstjórnarkosningar að ég hygg ennþá framundan í Noregi og þessi máli eru bara í brennidepli. Og svo eru þetta samfélagsstyrkir. Við sáum það að í Danmörku og Skotlandi hafi þetta svolítið meira verið nálgast þannig að það var uppleggið var svolítið að þessi orkufyrirtæki væri að koma inn í nærsamfélaginu og semja einhverja aðkoma að einhverju verkefni. Ég held að ég tali nokkuð fyrir þennan hóp að allavega það er ákveðin hætta í svoleiðis setupi hérna á Íslandi. Það getur verið frekari rök fyrir því að þetta séu skattar. Við erum með svo lítil sveitarfélög og það væri kannski ekki sérstaklega skynsamlegt að setja þau í þessa stöðu að þetta væri háð því hvað kemur út úr samning, heldur frekar að hafa þetta gagnsæja skatta. En þá að þessari skýrslu sem var unnin og norsku reglurnar voru heimfærðar yfir á Ísland, alveg gagnrýnislaust í þeim skilningi að þessar reglur í Noregi eru þannig að auðlindarentuskattur að það er oft þannig að ríkið þarf að borga út af honum. Hann er hlutlaus, hann hefur ekki neikvæð áhrif á ákvarðanatöku fjárfestingu og aðstæður geta verið þannig að hann sé þá bara beinlínis neikvæður eins og menn geta lent í til þess með innskatt í fyrirtækjum að hann sé hærri heldur en útskattur á einhverjum tíma og að auðvitað megist þeim til að eigi það verið hináttur. En allavega með því að taka norsku reglunar og þeir eru með þennan auðlindarentuskatt, þeir eru með svona raforkuskatt sem er í raun skattur sem rennur til sveitarfélaga og tilfærsla af því að hugsunin að auðlindarentuskatturinn sé að skiptast á milli ríkis og sveitarfélaga. Þannig að hann er í raun frádráttarbær frá hinum. Þeir eru með þannig að sveitarfélög fá sirka 10% af framleiddar orku, regla frá 1907. Þannig að upphaflega var að hugsa þannig að þau fengu bara orkuna. En núna er þetta allt á markaði og þau geta bara einfaldlega sagt við viljum bara að þetta sé selt á markaði og við fáum bara mismun á kostnaðarverði og söluverði. Og þeir eru með fasteignagjöld líka, lægri prósentu heldur hér, en eru með fasteignagjöld og reyndar fleira. En þetta myndi þýða að skattar orkufyrirtækja myndu þrefaldast heilt yfir. Og auðvitað það sem kannski þykir eftirtektarvert helst það að vissulega myndi skatttekjur ríkissjóð aukast ef við gæfum okkur að þetta væri bara heimfært þannig sé gagnrýnislaust, en skatttekjur sveitarfélaga myndu margfaldast. Og það bara því að svona þetta í Noregi. Samt það þannig að fyrir 2 árum þegar núverandi ríkisstjórn var mynduð í Noregi, þá skrifum við í stjórnarsáttmálann sá tími liðinn þar sem við erum í raun að tróða sveitarfélög. En þeir hafa samt verið að skila mun meiru til annarkvort sveitarfélag eða fylkja heldur en af þessum ávinningi heldur en að hefur verið gert hérna heima með beinum hætti. En aðeins síðan að þegar við skiljum þessari skýrslu og umræðan sem fór í gang þá var í raun ákveðið að fara sérstaklega yfir þetta með skattana. Enda það ekki á forræði umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytisins að setja skattareglur heldur fjármálaráðuneytisins eða fjalla þá málaflokka og það var þeir fjármálaráðherra sem skipaði þann hóp. Og með mér í honum Kristín Haraldsdóttir sem líka skipuð af fjármála- og efnahagsráðherra og svo Erla Sigríður Gestsdóttir sem vinnur í umhverfisráðuneytinu eða umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytinu, Daníel Svavarsson í forsætisráðuneytinu og Árni Sverrir Hafsteinsson innan innviðaráðuneytinu. En þetta úr erindisbréfinu að svona hvað við eigum að gera og brýnt þykir að hefja skoðun á skattalega umhverfi orkuvinnslu í stærra samhengi. Markmið að skapa henni nýja skattalega umgjörð og kanna leiðir til ávinningu vegna auðlindanýtingar, skilur sér ríkari mæli til nærsamfélaga og þeirra aðila sem fyrir áhrifum verða. Og þetta auðvitað sýnir kannski ákveðna vegferð sem við erum á, en við erum bara í miðri á, erum að vinna að þessu. Eitt af því sem auðvitað mikilvægt að takist vel til að skilgreina og við séum að búa til eitthvað sem raunverulega virkar. Hvað nærsamfélag? Ég held að við getum að fengja ansi misjöfn svör við þessu.
Ég þeirra skoðunar að nærsamfélag getur verið svæði innan sveitarfélags. En ég líka þeirra skoðunar að nærsamfélag getur líka verið svæði sem nær yfir fleiri en eitt sveitarfélag. Og hvernig ætlum við þá að nálgast þetta? Á að búa til eitthvað sérstakt kerfi eða höfum við einhvers staðar eitthvað kerfi þar sem að hægt að reyna að stuðla að sanngjarnari skiptingu? Geta tekjur vegna auðlindanýtingar og ekkert endilega bara orku, geta þær orðið til þess að draga sveitarfélög saman, auka samvinnu og jafnvel ýta undir sameiningu, frekar en akkúrat öfugt eins og maður hefur stundum á tilfinningunni í dag, að sveitarfélög svona vilja halda sig því að þau eru að fá tekjur. Þannig að það að mörgu að hyggja en alveg ljóst að vegferðin samt þessi að það verið að leggja aukna áherslu á nærsamfélagið. Eðlilega, af því að það bara partur af sáttinni. Og það kannski svolítið stóra hugtakið í þessu. Að við reynum eftir megni, við náum aldrei þannig sátt að allir séu saman. Það sé alveg ljóst. En að menn segja að reyna að vanda sig í þessu mikilvæga máli og stýra þessu áfram. Nú tímalína, ég nefndi það hérna áðan að þessi skattahópur, hann á að skila á sér í lok október og auðvitað verður það svo sem bara að koma í ljós. Það væri auðvitað æskilegt ef að það sem kemur frá vindorkuhópnum væri svona svipaleyti. Þannig ég hef allavega von á því hvað sem verður með nákvæmar dagsningar að vonandi eru svona aukið efni að fara að koma fram í umræðuna hvað þetta varðar og sem að miða því að sveitarfélög og nærsamfélög séu að fara að fá stærri og meiri hlutdeild í þeim ávinningi sem að þessi starfsemi skilur af sér. Að þessu sögðu þá þakka ég gott hljóð og mér skilst að ef þið viljið spyrja einhverju þá sé það hægt núna, er það ekki rétt fundarstjóri? Við spyrum sjá, það þetta kveikjaðu. Já, akkurat, þá getið sprangaðum, fínt. Jú, endilega, kannski byrja á fólki sem statt í salnum, að bjóða upp á spurningar og svo myndi ég opna líka fyrir það að þau sem eru með okkur á Teams myndi fátt ekki verið til að spyrja. Já, ég ætla að rétta mikrofón og það nú að við. Já, góðan daginn, takk fyrir. Sigurður ég hjá Orkustofnun. Takk fyrir gott erindi. Bara einstu spurning og séríslensk. Eitthvað inn í þessu með hitaveitur? Sem sagt, því að það alveg dæmi hitaveitur sem fara yfir landamæri annars vegar sveitarfélaga og eignamörk hitaveitna. Það undir eðlilegum og það ekki skipta máli, þú nýtur alls ávinnings af hitaveitunni og það ekki meiri rettur, en það svona dæmi og það það sem að það ekki alveg svona kippt á skoði, hvort að orkumaður getur tengjast hitaveitum sér inn í þessari vinnu. Hefur við að safna og ég bara svara strax? Ok, ég gerir ráð fyrir þetta sem hafi skilað sér vel til þeirra sem á netinu, en það sem spurt hvort að hitaveitur séu inn í þessari vinnu. Ég held allavega að það sé alveg ljóst að ef við byrjum á seinni hópnum, skattar á orkuvinnslu, að fyrirfram myndi ég halda að hitaveitur falli undir það hugtak, orkuvinnslu. Hins vegar ætla ég ekki að fullyrða hvernig niðurstaðan verður. Vindorkuhópurinn auðvitað ekki að horfa sérstaklega til hitaveitna, en það má vera að einhverjar hugmyndir breytingar á til dæmis undanþá og fasteignamattsskyldu hafi áhrif á slík fyrirtæki og auðvitað eru mörg hitaveitufyrirtæki einnig raforkuframleiðendur, eða sum skulum við segja. En þannig að það þarf allavega klárlega að huga þessu. Það verður ekki gert með beinum hætti í niðurstöðu vindorkuhópsins, en ég hygg allavega að menn þurfi þá að láta að koma skýrt fram af hverju það ekki gert ef að það verður ekki gert í varðandi hinn hópinn. Já, takk fyrir svarið. Gjörðu svo vel. Já, ég Andri Teidsson frá Akureyri, takk Hilmar. Það var síðustu glæðinni við talað greiðslur meðal annars vegna orkunýtingar ef ég man rétt. Má skilja það svo að það sé verið að hugleiða líka
að leggja fasteignagjöld til dæmis á aðra innviði eins og fjarskipta innviði, þjóðvegi eða annað. Takk. Já, takk fyrir þetta. Ég allavega á að halda mér inn á skipunarbréfs og þá ekki verið að því. En á það hefur verið bent í þessari umræðu og þetta ekkert nýtt að nálinni að það hafa 2 starfshópar til dæmis að minnstakosti verið skipaðir, annars skilaði af sér 2019 og hinn 20 frekar en 21 einmitt þessi fasteignamatsmál og fasteignagjöld og þar voru fulltrúar orkufyrirtækjanna að benda á þetta að það væri hvort menn ætluðu þá að stíga það mætti alveg líkja til dæmis stíflumannvirkjum við hafnarmannvirki, línulögnum við það sem þú nefnir fjarskiptalagnir eða þess háttar. Og það auðvitað eitthvað sem að þarf að horfa til á að skipta máli hvort að þetta ofanjarðar eða neðanjarðar. En ég get allavega svarað því fyrir þá vinnu sem að ég að taka þátt í að við erum ekki að fara að leggja fram sérstakar tillögur önnur svið. Ljómandi gott. Einhverjir sem að syndið í rafræna djúpinu með okkur á Teams, einhverjar spurningar? Já. Ég held að þessi bara á þetta að unmjúta og pröfa að bera hann upp. Takk. Það ég hér? Já, það myndi vera þú. Já, fyrir ekki Gunnar auðvitað. Já. Þú kannski kynnir þér löglétt og Ég heiti Gunnar Ólason og kemur Rangárþingi ytra. Ég í skipulagsnefnd þar. Eins og kannski ég vil náttúrulega byrja á því að þakka kærlega fyrir fundinn og mjög gott erindi hjá Hilmari og hlakka til að heyra fleiri erindi á eftir. Eins og kannski flestum kunnugt og voru og eru að fara að rísa vindmyllur í Þykkvabæ og ég tel að það séu einu vindmyllurnar af þessari stærðargráðu sem eru nálægt einhverju þéttbýli eða einhvers konar samfélagi á Íslandi. Og mig langar að spyrja Hilmar hvort að þetta verkefni hafi verið skoðað eitthvað sérstaklega varðandi þetta sem alls staðar talað á öllum fundum sem ég kem í sambandi við vindorkumál og það talað mikilvægi þess að ræða við samfélagið og upplifun þess og hvað kemur til samfélagsins, nærsamfélagsins. Það alltaf verið að tala þetta og ég tek undir þetta allt saman. En mér finnst alveg svo einhvern veginn svo sérstakt að ég heyri aldrei talað verkefni í Þykkvabæ og hvernig það hefur tekist og hver stefnan þar og hvað það hefur skilað til samfélagsins ef eitthvað Þannig að mér langar svona bæði að spyrja og ef að svarið nei að hvetja nefndina til þess að bara ræða við Þykkbæinga og ræða við nærsamfélagið hvernig þetta hefur tekist. Og rýna svolítið í þetta vegna þess að þetta held ég eina verkefni á Íslandi sem að við höfum til þess að læra af sem sagt. Þannig að já, spurningin hefur verið rætt við nærsamfélagið í Þykkvabæ og ef svo ekki verður það gert. Takk. Já, ég held ég get alveg sagt að við höfum ekki farið og haldið fund þar. Við vorum auðvitað á Suðurlandinu með einn fund það sem fóru hringinn og kynntum stöðuskýrslur okkar. Hins vegar höfum við náttúrulega kallað mjög eftir því, bæði opnuðum við í upphafið fyrir allar athugasemdir og fengum mjög markar athugasemdir frá einstaklingum sem að láta sig þessi mál varða og einmitt oft í þeirri stöðu að vera nágrannar við ýmist hugmyndir eða ég ætla ekki alveg að fullyrða hvort að einhver hafi sent sem að var þarna nágranni til okkar. Þannig að við allavega klárlega opnum á þá og við höfum fylgst með því og ég hef alveg lesið það sem að menn að segja þarna að það hafi verið ákveðnar væntingar og jafnvel þó ég hafi ekki getað staðreynda en þá menn að segja að það bara beinlínis verið talað að atvinnufyrirtæki á svæðinu myndu njóta þeirra framleiðslu sem þarna yrði og það hafi ekki reynst raunin. Þannig að þetta klárlega sjónarmið sem hefur skilað sér til okkar. Takk fyrir. Ég er hættur að fundarstjóri þurfa bara að herða sig. Ég vil bara þakka Hilmari kærlega fyrir. Takk. Og við getum svo tekið kannski betri umræða hérna á eftir erindin. And I would like to welcome Alexis.
Chasim Piros. So he is here with us from Samsø. I don't know if you're situated in Samsø. Perhaps you could inform us. And then please, you could share your screen and yeah. Okay. Yes. Thank you. Okay. So thank you very much. May I share my screen? Yes, please. Yes. Let's try. Stop Let's sharing. I should not, fyrirgefðu, ég held ég ætti að upplýsa allum að það verið að taka upp fundinn, þannig að hérna ég kannski hefur átt að gera það fyrr, en ég vona að þetta sé nú allt í góðu, sko. Já. Is it okay? Já. Yes. Yes, I think this is fantastic. Hvernig þetta fyrir ykkur sem að hérna úti sitjið? Þetta fínt. Flott. Yes, it's great. Thank you, Alexis. Good. I'm very glad it worked. Sometimes it doesn't. So thank you very much for the invitation. My name is Alexis Hadjibiros. Originally, I'm from Greece, and I have ended up working for the Samsø Energy Academy in Denmark for 6 years now. And my area is energy, and I work for the Samsø Energy Academy on the clean energy transition, partly of the island and partly of other island communities where we are invited in to help and support and build capacity. So Samsø is this small island population of 4,000 people. As you can see, it's right in the middle of Denmark. And it has become a brand name nowadays for community-led and community-driven renewable energy development. We learned firsthand that radical societal change and development calls for top-down and bottom-up to walk hand in hand. And I would like to take you back to the end of the 90s. So if you could see at the top left, 1997, it was the COP3, I think, in Kyoto. It was the first time that the industrialized nations and countries agreed to commit to reduce CO2 emissions. So it was the first climate pact. So the Danish minister, Svend Auken, who promised to cut 21% of the Danish CO2 emissions, when he came back home, he was very unpopular because no one knew how on earth Denmark would achieve that. But he was very visionary, and he thought that it would be a good idea to choose a small community to demonstrate that shifting to 100% renewable energy on market conditions and without subsidies and with public participation is possible in 10 years. Of course, no one believed it at the time, but this is the start of the story on Samsø, and everybody started asking, how do we do it then? How is it that possible? But we like to say that how is about technology and market conditions. So this cannot be the start of a conversation. These are not arguments for a local community to decide on pursuing a clean energy transition or pursuing this or that clean energy project specific. And you can convince people to accept specific projects or a general plan and participate by talking about technology or bank loans if it goes to financing. So because some may love wind turbines, for example, or photovoltaic or geothermal energy, and many will just hate them for their own reasons and say we're too small as a community or as a country. Climate change should be dealt with by those who created it and the most polluting and big countries in the world. So this is very often a divisive topic to start talking about technology and how in a community or in a country like Iceland
we can make everything run on renewable energy. So if someone is on a public meeting, starting with a divisive topic like that, when you try to convince and to talk with people, that's your worst nightmare. You may as well call it a day and go home. Which brings me to why, which is the most interesting part for us. We thought that the question of why, when we start this local development, is the most important. And so why is a really interesting question for Samsø it was, and for a community and for a country, I would say. It's an opening. Why should I do it? Why should we do it? What's in it for me? So after a very long process and priming the idea on Samsø, there were local reasons and purposes that arose and made sense for the island community. So new business, stable energy prices, not depending on fluctuating fossil fuel global energy prices. We saw the impact also last year with the recent war. Stronger local economy, additional income, more tourists in a more spread tourist season. So these arguments and these discussions that took quite a long time, eventually led to a mental feeling of ownership of the idea, which is a shift in mind. Suddenly it doesn't feel like me, that someone is trying to convince me, and it doesn't feel like me and them. It feels like my project too, whether I choose to invest myself or not. And then it's time to talk about the how and bring the calculations in. So how do we do it? How do we produce all the electricity we consume? How do we make all heating if there is no electric heating? I don't know if this is the case in Iceland, maybe not. But how do we do it? How do we make everything come from renewable energy? What do the calculations say? How much more renewable energy do we need to produce, for instance, to make all the transport sector run on renewable energy? And then we check what is realistically available in the market with market conditions and bank loans. For example, it could be more geothermal that could work in some countries or in some areas, depending on the economics or not. Wind, solar energy, and local biomass, but always on market conditions. This is the master plan. So this is the type of calculation I'm referring to. This is depicting the master plan that was conducted and presented on Samsø in 1997, and calculates how much energy does there need to be substituted to cover all the electricity that the island needs. How much, at the time it was every house had an oil furnace that had to be abolished and replaced. How much electricity, renewable electricity, is needed to cover all the electricity needs, and all the numbers. Then we brought engineers and the calculations in to know what is possible and how much do we need. But again, the early considerations when we started talking about renewable, wind energy, for instance, which was dominant. Samsø is a very windy place, was not again about how much or the size, or it was about will anyone invest in it? Who is going to own it? Who will take the profit? Who will take the risk? What is the impact for the environment? How much will it contribute to reducing our CO2 emissions? And what's in it for me, for every single citizen and professional group and the Samsø society as a whole? So we like to say that when we create a common sense of ownership, then the road is open for development. And on Samsø, the development went very good. So this photo is from 2 years ago, 2021, in COP26 in Glasgow. Samsø was awarded by the UN as climate leader. It was recognized. On the left, you can see the mayor. In the middle, you can see our director, Søren Hermansen. And here at the top, it's our office, the Samsø Energy Academy. You are all Vikings, so you can clearly relate if you turn the building upside down, that it was inspired by the shape of a Viking ship.
And we use a lot of meeting tools and other kind of tools when we invite people in. And in this project that you will talk about today, we are invited in as to share the example of Samsø and work with Icelandic regions and regions from Spain, Slovenia, as you already heard, to support them in their own clean energy transition. And of course, planning and where to install, for example, wind turbines is very important. And you can see that there are on Samsø there are 11 wind turbines on the islands, and the proximity to houses is striking for many. But people have agreed because they understand the benefits. They probably have their own benefits, whether it is income or they can see what is the economic impact on the island. So there are 11 on the island, and then there is 10 offshore, only 4 kilometers off the coast. So they are very clearly visible, and they are part also of the landscape. Initially, there was the usual discussion about fish, and the fishermen were not very happy. But I visited one of these. I've scrubbed on my own muscles out of the pillar, and then I can guarantee to you that this artificial reef that the offshore have created, it's a breeding space for fish. So if you want to develop and change it, it's important to meet people where they are. That's one of the principles that we have used. And part of our work include this was to share experience about how to engage people. And I would like to. This work was done in the framework of our participation in an initiative called Clean Energy for EU Islands Secretariat. So it's an EU initiative that supports all EU islands to advance in the clean energy transition, and we are a part of that. But I would like just to mention briefly that to stay on the first point, co-creating strategic documents. And I know part of the research project of this LIFE project is to work on a plan, on an action plan for the participating regions that would be, the stakeholders will be involved and they will be co-created. So it will be your own plan with your own vision and describing the long-term advantages, what is the goal that you want to achieve, and that also serves as a lasting commitment beyond electoral cycles if there is broad consensus around a strategic plan for the clean energy transition, for example. And a second point I would like to focus on here is the engagement of citizens while planning and developing clean energy projects. Very often we see that people are resistant to change, and this is in the human nature often. But very often consultation processes for projects take the realization of a project for granted. So the project is already designed, and then we put it up there for people to see it and receive some comments and answer it, and then we think this is fine and everybody agreed. But in that case, there is a very big silent majority who have not expressed their opinion, because very often they consider that this will go ahead anyway, with or without me. But very often they also start objecting. And if the preparation work, the groundwork has not been done, then very often the project can be just killed. So inviting stakeholders from an early stage was also one of the key messages. So we talk a lot about the EU Green Deal, but this is just a nice, quote and hashtag. But it's important to try to relate it to people. It comprises an EU policy and then the national policies, because it goes down to national level, and then a lot of enthusiasm by politicians to act and tackle climate change, and they keep referring to it. It's also good business for developers, for companies. Renewable energy is really good business at the moment, but all of this is top down. So from a community perspective or a small country perspective like Iceland,
People are not interested in the external developers' priorities, the investment plan, or what is the why a developer is interested in developing in installing a renewable energy project. Many are not even interested in contributing to green development, often knowing, of course, that the developer may not be interested either. It's just good business. So it's not about the planet at all. But people are interested in their livelihoods. So what feeds the local community priorities, how the clean energy transition can serve a local purpose and help solve local problems. So many ways and approaches are here. How, which goes from local ownership or other community benefits. I do not know a specific, every community can define what makes sense for them. So this is the sign of the fire over there, which is what is the burning platform of every community and what is beneficial for everybody. Because it's like a campfire. When you sit around it, it's beneficial for everybody, and we need to feed the fire every now and then, because otherwise it will go off. And we like to use this metaphor as for local also clean energy development, because this is people. It's important to find what is important that keep us warm, what is important for a community or a small country to ask for clean energy to bring as benefits, as in order to be able to make arguments and convince people and stakeholders to be part of it. So stakeholders dialogue and inclusion is not about the format. Very often we hear about what is the right format? Do we do workshops, or do we do symposia, or do we do a hackathon, or do we do but it's not about the format. The format can depend on what works, what has worked in the past, what is the culture, what is practical to do, what is realistic. So it's not important. The important thing is how it is implemented to build and maintain trust among the stakeholders and among the society. And I think there should be a shift in paradigm and a shift in mind in how renewable energy at the local scale is deployed. And very often we talk about that new skills are also needed, to include social skills and how do we talk to people, how do we go out and communicate a plan, an action plan, which has the signature and the stamp of the mayor sometimes, but then no one can relate to it because they don't know about it. And when we need to implement it, everybody realizes that, oh, I was not involved in that, I was not involved in the development, what is this, and who asked me, and what's in it for me? So our positioning of the chairs determines the functioning of society. And at the Samsø Energy Academy, very often we sit, when we have meetings, public meetings, we sit in a circle. And this creates a common space in the inside of the circle, which it's very, very helpful to use it as a tool. About ways to create income from renewable energy, the old paradigm, which is phasing out, is the so-called power purchase agreements and feed-in tariffs. In Denmark, that was very crucial for the wind projects that Samsø developed, because there was a guarantee from the state that for the next 20 years, the grid will buy the energy produced at this price. And sometimes there was some fluctuation of the price, but there was a guarantee for the lifespan of the project. However, at the time, electricity from wind turbines or from photovoltaic was clearly more expensive than electricity from coal or from natural gas or from other fossil fuel powered plants. So what is phasing in now, and is the new norm, is that there are competitive bids, and very often the electricity produced by renewable energy is cheaper. So it goes first into the grid, because the price determines the priority that every project is connected. About the co-ownership,
very often there are rules. Also in Denmark, there was a rule about 20%, and that for every development there was an obligation of the developer to have to sell 20% out to the community. But this doesn't always work, because if it's an obligation, and then it's like it creates the feeling that, okay, I'm gonna pay 20%, buying everybody's interest or and then I'm not inclusive anymore, and I did what the law required. So it's also hiding behind the law. Sometimes the law in some countries say you have to do this and that, but it's not enough to build consensus. So it has to be an inclusive process, including for co-ownership of any project. And this is what worked on Samsø. And obviously the simplest model maybe is that landowners can get income by just leasing the land without any further involvement in the project. But there are examples like that. And from I'm going to bring an example from Texas, where I had the chance to visit a few years ago. There is a very small town of 600 people where it has been installed the largest wind farm in the world, with a little bit more than 600 wind turbines. So it's the equivalent is one per person. Of course, they don't own it, but they had an agreement with the developer. As a community, they agreed and they negotiated with the developer. There were two things. First, all the landowners organized in a cooperative, and they negotiated as a cooperative with the developer, saying that this is the land we have, and we negotiate with you. We don't know where exactly the wind turbines will be installed, but only if one is member of this cooperative can get a wind turbine on their lands and get income, which brought all the landowners together, and there was no competition. And then, as a community, they negotiated with the developer what benefits can they give to the community, and created a fund which the community has used to as a guarantee to get a lot of public funding to renovate our schools and create educational programs, which are pioneering of state-of-the-art for such a small community in a state that is, by the way, considered a green state now. Texas is running very fast towards renewable energy and wind energy, just because it pays back. It's very, very profitable. So I would like to close by saying that from a stakeholder, so no matter how good a project looks on paper, from a technical, financial, or environmental angle, it is actually only as good as stakeholders see it, because very often a project looks like perfect, just like a plan or an action plan with priorities and targets, but then they're as realistic as the people and the stakeholders that will be involved, or they have to be involved, see it. If there is a plan and there's a lot of disagreements about it, the plan is just useless, and it's not realistic at all, no matter how ambitious it is. So this is what I would like to talk to you about, the inclusion and what worked on Samsø. Hopefully some of you will have the opportunity to visit. The project will organize a site visit on Samsø sometime next year. So I really look forward to seeing you there as well. And I'd like to thank you very much for listening to me. Perhaps you hear me now? Yeah. Now I can, yeah. Could you mute yourself, Alexis, just meanwhile I speak? There seems to be an echo. Okay, thank you. I want to open up for maybe one or two questions, max, before we finalize. I see that
Yeah, I mean, I think Alexis brings in a very interesting angle. I mean, he speaks perhaps from the more EU point of view and to sort of look at these policies and regulations and how they trickle down into our policies and regulations. Our climate action plans, they come from the EU Green Deal. So, I mean, this is all interrelated. Are there any questions for Alexis at this stage? If not, I mean, it's also perfectly fine. I think it's good that we keep on going. As he said, we will organize a field trip to Samsø in the spring, hopefully, and this will be a part of this process, the reset process. Já, einmitt. Ég ætla þá að skipta þér á íslensku og bjóða hérna Önnu Margréti að stíga í pontu. Látum okkur sjá. Þarna eru þið. Og svona. Og svo bingo. Yep. Já, Anna Margrét Kornelíusdóttir frá Íslenskri Nýorku, síðast erindi í dag. Takk fyrir. Allt í góðu. Já, komið sæl. Ég heiti sem sagt Anna Margrét Kornelíusdóttir og hér fulltrúi Íslenskrar Nýorku og það sem ég ætla að segja ykkur frá hér í dag þetta ástæðan fyrir því við erum hér í dag. Það sem sagt þetta verkefni sem ber heitið á ensku RESET eða Rural Europe for the Clean Energy Transition sem gæti útlagt á íslensku, orkuskipti og sveitarfélög eða vegferð sveitarfélaga í átt að orkuskiptum. Og þannig að mér langar til að segja ykkur aðeins svona hvað við ætlum að bralla í þessu verkefni á næstu 3 árum og svona út af hvað það gengur þó að vissulega hafi bæði Otto og Alexis komið ágætlega inn á bæði markmið verkefnisins og hver eru aðilar að því. En sem sagt í stuttu máli þá snýst þetta verkefni það að efla getu sveitarfélaga og fyrst og fremst sveitarfélaga en einnig atvinnulífsins og annarra hagsmunaaðila til þess að takast á við orkuskipti. Og verkefnið okkur finnst verkefnið vera bara eiginlega eins praktískt og þið gerast. Við erum að nýta okkur reynslu frá Samsø til að þurfa ekki að finna upp hjólið og sem sagt nýta okkur þessa reynslu frá Samsø til þess að móta og innleiða orkuskiptaáætlanir hér á landi og á hinum svæðunum sem taka þátt í verkefninu. Nú, verkefnið sem sagt til 3 ára og við höfum fengið þetta vilyrði fyrir styrk frá LIFE-áætlun Evrópusambandsins og sem nemur eitthvað 220 milljónum og þetta dreifist síðan á þessa 9 aðila sem eru aðilar að verkefninu. Og ég kem að því á eftir. En ég kemst bara ekki hjá því að setja þetta aðeins í samhengi. Ég veit að þeir eru örugglega búin að sjá þessar myndir mjög oft áður, en staðreyndin náttúrulega sú að viðfangsefnið snýst að þessu og þetta hnattrænn vandi. Við erum að horfa á loftslagsvá sem við höfum kallað yfir okkur hnattrænnar hlýnunar sem tilkomin af bruna jarðefnaeldsneytis af mannavöldum. Hins vegar getum við ekki stungið hausnum í sandinn og ákveðið af því að þetta hnattrænn vandi að þá séum við eyland og getum bara setið hjá og beðið. Og ef við þrengjum aðeins rammann og sem sagt horfum til hvaða losunar það eru sem við þurfum að fókusera á. Bæði heim allan og innan Evrópu eru þetta fókusin á bruna jarðefnaeldsneytis sem veldur síðan 3/4 hlutum af losunar. Bæði sem sagt á þessu Evrópuleveli og heim allan. Við hér á Íslandi auðvitað erum það heppin að við erum að ganga í gegnum 4. orkuskipti núna, þessi orkuskipti sem hófust fyrir 20 árum síðan. Við höfum átt þessari gæfu að fagna að við gengum í gegnum
þriðju orkuskiptin fyrir hálfri öld síðan þegar hitaveituvæðingin stóð sem hæst. En það þýðir ekki að við megum bara sitja hjá og bíða. Það eru mörg málefni sem við þurfum að takast á við og eins og þið vitið ábyggilega flest að þá erum við að leggja áherslu á losun vegna vegasamgangna og fiskiskipa þar sem að bróðurpartur olíunnar sem við flytjum inn brenndur. Það á líka við okkur að þó svo að þetta hafi verið ákvörðun Evrópusambandsins að kynna til leiks þessa aðgerðaáætlun sem að nefnist á íslensku fær í 55, þó að það komi frá Evrópusambandinu, þá getum við heldur ekki litið frá því að Ísland hefur bæði undirritað og fullgilt Parísarsamkomulagið og við höfum þegar sent inn framlag þar sem kemur fram að við munum taka þátt í sameiginlegu markmiði Evrópusambandsins og sem þýðir að við munum þurfa að draga úr losun að minnstakosti 55% fram til ársins 2030. Þannig að já, við erum bundin af þessu markmiði, við höfum skuldbundið okkur og erum þegar farin að borga brúsann. Þar að auki hefur ríkisstjórn Íslands eins og Hilmar kom inn á, við höfum þegar lögfest markmið kolefnishlutleysi fyrir 2040. Þannig að það æri verkefni sem að bíður okkar hér framundan og já, eins og Otto kom inn á, stutt í 2040, það eru 16 stutt ár. Og í þessari vegferð þá gegna sveitarfélög alveg gríðarlega mikilvægu hlutverki í bæði þessum áskorunum sem varða loftslagsmál en líka allt sem snertir orkuskipti. Sveitarfélögin hafa fjölmörg verkfæri í sínu verkfærakistu sem þau geta nýtt til þess að móta og þróa og hafa áhrif á þessa þróun innan sinna svæða. Og það var nú bara í síðustu viku sem að Landsnet kynnti nýja og uppfærða raforkuspá og þar kom einmitt fram þar sem við höfum svo sem verið að heyra í umræðinu undanfarna vikur, mánuði og ár að eftirspurn eftir raforku, hún muni þetta halda áfram að aukast. Og þar var líka sérstaklega tekið fram að uppbygging orkuvinnslu þurfi að ganga í takt við innleiðingu orkuskipta. Og þar var mér fannst áhugavert og ég veit ekki hvort þetta nú í fyrsta skipti sem það var nefnt en mér fannst áhugavert þar var sérstaklega tekið fram að þetta ætti við bæði þar sem við kallum þekkta orkugjafa, vatnsaflið og jarðvarmann en líka svona innan gæslappa óþekkta orkugjafa, það að segja þessa vindorku sem að slíta baskonum núna þessar myndir og undanfarna kannski 2 áratugi og síðan meir aukna nýtingu sólarorku. Og því verður ekki neitað að uppbygging innviða til orkuöflunar, hún á sér oftast og yfirleitt stað innan dreifbýlum svæðum í dreifðum byggðum. Og þannig að það skiptir máli nú og í rauninni hefur svo sem verið gríðarlega brýnt mál að halda þessu samtali áfram og eins og Alexis kom svo vel inn á að halda þessu samtali áfram og gera allt sem við þurfum til þess að ná sátt þessi mál innan svæðana og milli svæðana. Og það einmitt það sem að þetta verkefni snýst svolítið þetta reset-verkefni. Að þessu verkefni koma 9 aðilar og hér á Íslandi erum við sem sagt Íslensk Nýorka og Eimur sem að leiðum verkefnið. Á Vestfjörðum það Vestfjarðastofa sem að mun sjá að móta og innleiða þessa orkuskiptaáætlun. Þar undir eru 9 sveitarfélög sem eru þátttakendur. Síðan höfum við hérna Norðausturlandi, Samtök sveitarfélaga á Norðausturlandi og þar undir eru held ég 10 sveitarfélög, þannig að við erum með 19 sveitarfélög bara hér á landi sem að taka þátt í þessu. Nú,
Eimur mun hafa það hlutverk meðal annars að leiða vinnustofur og stýra svolítið samtalinu, koma fræðslunni til þeirra sem hana þurfa og halda vinnustofur og tengja saman alla hagsmunaaðila. Við hjá Nýorku verðum svolítið meira í praktískum málum að búa til funda og eiga samskipti við Evrópusambandið og svo framvegis. En sem sagt, verkefnið snýr að þessu að nýta þessa góðu þekkingu sem að Akademíu í Samsø hefur af því að hrífa samfélagið með í þessa sameiginlegu vegferð orkuskipta og leyfa öllum röddum að heyrast og búa til þessa sérsniðnu orkuskiptaáætlun sem allir eiga hlutdeild í. Við munum nýta þessa reynslu Samsø til að gera slíkt sama á þessum 2 svæðum hér á landi. Og það sem skiptir einmitt svo miklu máli að til þess að allar þessar raddir fá að heyrast, við vonumst þess að þá fáum við einmitt raunhæfar orkuskiptaáætlanir sem að við getum svo sett upp í aðgerðir og forgangsraða aðgerðunum. Og við erum ekki bara hérna á Íslandi, en eins og Alexis kom inn á og Otto líka, við erum sem sagt 5 svæði, mjög dreifð Evrópu, en þau eiga það öll sameiginlegt að þau eru dreifbýl, þessi sveitarfélög sem taka þátt, og þau eiga það líka sameiginlegt að skorta kannski svolítið tóm til að taka þessa umræðu og halda henni áfram. Við erum sem sagt með eina meðnorku sem tilheyrir Spáni. Þar eru 8 sveitarfélög sem að taka þátt. Við erum með sýslu í suðaustur Svíþjóð þar sem eru 4 sveitarfélög sem eru þáttakendur og loks 1 sveitarfélag í suðvestur Slóveníu. Og nú eru öll þessi 32 sveitarfélög, þau eru misjafnlega langt á veg komin. Sum þeirra hafa til að mynda sett fram aðgerðaáætlun en kannski skortir tóm til að uppfæra hana eða ræða hana frekar eða komin í framkvæmd. Þannig að við erum öll að stefna að sama markmiði innan verkefnisins. Og þó að orkuskiptaáætlanir og árangursríkar orkuskiptaáætlanir og innleiðing þeirra sé kannski það sem að okkur þykir mikilvægast hér, þá ekki síður mikilvægt fyrir okkur að halda áfram að finna ekki upp hjólið. Þannig að einn mikilvægasti pósturinn í þessu verkefni líka að halda áfram að segja þessa sögu og leyfa öðrum, bæði hér innanlands og annars staðar alla Evrópu, að halda áfram að segja þessa sögu, deila okkar reynslu af vegferðinni til þess að fleiri þurfi ekki að finna upp hjólið. Þannig að ég held kannski að ég bara ljúki þessu máli hér með því að kannski að undirstrika það að við viljum endilega hvetja ykkur til að hafa samband við okkur. Það öllum frjálst að fylgjast með verkefninu og þannig að við viljum endilega bara koma því á framfæri að það sem við erum að fara að gera hér ekkert leyndarmál og það eru allir velkomnir að vera með okkur í þessu og fylgjast með þessari vegferð sem að fara af stað. Og verkefnið sem hefst núna 1. október, stendur í 3 ár og þannig að ég bara hvet ykkur eindregið til þess að hafa samband við okkur, hafið þið einhverjar spurningar eða bara viljið taka spjall við okkur þetta. Og bara endilega verið ekki feimnir. Takk fyrir mig. Takk fyrir það, Anna Margrét. Einhverjar spurningar á þessu stigi? Til Önnu. Já. Takk, ég heiti ennþá Andri Tveitsson. Einhver skyldi hafa gullfiska minni í salnum. Mér fannst mjög áhugavert að þú talaði að fólki í sveitarfélögunum og á fámennu svæðunum og dreifðu þarf að finna tón fyrir þessi verkefni. Ég þekki það vegna aðskipta sveitarstjórnarmálum að það margt sem að
mörg verkefni og brýn og áleitin sko. Það bara snúast börnin og fatlaða fólkið og svo framvegis sko. Og það ekki alltaf í forgangi hvað erum að gera í orkuskiptunum. Þannig að þetta bara tengja alveg við því þar. Svo hinn hugleiðingin mín varðandi sko hvað erum að horfa á lítið eða stórt svæði og bara svona rifja upp að það var í fréttum held ég bara fyrir 2-3 dögum umræða Vestfirði sem var sko held ég var alveg hnotskur. Það sem ég að hugsa að einn sagði byggjum 70 smávirkjanir og annar sagði byggjum háspennulínur og bara fáum orkuna á einu bretti frá Gilsfirði eða hvað það var. Þannig svona hvað erum að horfa á stórt svæði og kannski áhættan að við festumst í einhverjum of þröngum mengi af lausnum ef við erum að horfa á mjög lítið svæði. Takk. Mér langar að kommenta bara það fyrsta sem þú nefndir að það einmitt hugmyndin af þessu verkefni einmitt sprottin af þessu að við þekkjum það, ég þekki það úr mínu starfi og oft náttúrulega alveg sérstaklega að við þekkjum og heyrum þetta ákall frá sveitarfélögunum að við vitum að sveitarstjórnarfólki þið hafið öll mjög marga hatta, allt of marga hatta og þið eru að sinna svo ótrúlega mörgum ólíkum málefnum. Þannig að þetta akkúrat ástæðan fyrir því að við erum að leggja af stað í þetta risastóra praktíska verkefni. En vilt þú kannski taka þína spurningu? Já, ég get alveg gert það. Sko, það eru þessi svæði sem undir, Norðurlandi eystra, annars vegar og hins vegar Vestfjarðastofa og Vestfirðir og það eru þessi landshluta-samtök annars vegar SSNE og þá Vestfjarðastofa sem að einhvern veginn fara með svona umsýslu eða eru einhvers konar stjórnvald í þessu samhengi sko og í umboði sinna sveitarfélaga. Þetta náttúrulega bara sem að sveitarfélögin eiga og reka í sinni þjónustu. Þannig að þetta eru landsvæði sem undir. Við viljum gjarnan eins og Anna Margrét minntist á við bjóðum öllum sveitarfélögum og landshlutum landsins að vera með, fylgja að okkur í þessari vegferð og taka þátt og smíða sínar áætlanir en sko við ætlum að smíða áætlun fyrir Norðurlandi eystra og svo Vestfirði annars vegar, það að segja hér á Íslandi og svo eru önnur sveitarfélög erlendi sem ætla að gera slíkt saman hjá sér. Og það ágætt að sko ég að sammála, ég meina sveitarfélag á lítil eining til þess að hugsa sko orkuskipti vegna þess að orka flutt á milli landshluta á milli svæða og í sjálfu sér væri best að horfa á þetta í ennþá stærra samhengi, kannski fyrir allt Ísland ef út til það færi. En þetta allavega fyrsta skrefið og hver veit hvernig málin þróast. Ég þykist vita að stjórnarráðið náttúrulega Guðmundur í horninu getur kannski sagt okkur að þessu geira samtali svokallaða sem búið að vera í gangi, það er að segja loftslagssamtal milli atvinnugeirana og ríkisins og ég held að það var alltaf talað þannig að það ætti svipuð vegferð að fara í gang fyrir sveitarfélögin og loftslagsskuldbindingar þeirra og orkuskipti eru gríðarlega stór þáttur þar. Þannig að ég hugsa sko þetta einhvers konar þjóðstart á það og við getum kannski hugsað í sameiningu hvað við viljum fá út úr því. Auðvitað náttúrulega þetta orkumál eru byggðaþróunarmál líka og þar fram til göttum. Þannig að þetta í rauninni Norðurlandi eystra og Vestfirðir sem við leggjum af stað með. Ég veit að Norðurlandi vestra hefur lýst yfir áhuga á að fylgjast með okkur líka fyrirfram og svo einhverjum sé, bjóðum við alla að vera með. Öllum að vera með sig. Öll velkomin. Já. Það kannski eitt það eru kannski mjög margar hendur á lofti, það má fólk veifa eða eitthvað svoleiðis. Eitt sem langar að kannski leggja áherslu á og sko hann hefur mikið verið rætt orkuöflun. Fyrir mér þá snýst þetta verkefni samt ekki bara orkuöflun. Þetta snýst líka það hvernig við ætlum að hætta að nota jarðefnaeldsneyti. Og sko það ég veit það mikið rætt mitt flutningsmál og leyfisveitingar og annað slíkt. En mér finnst minna rætt það hvaða lausnum við ætlum síðan að beita. Hvernig ætlum við að koma fiskiskipurum yfir á eitthvað annað eldsneyti metani okkar. Við þurfum að grípa fleiri hálmstrá líka. Það er heilmikil potensial í líforkunni sem við eigum Það er hægt að gerja mikið, það er hægt að gerja heimilisúrgang og annað slíkt til þess að búa til lífgas. Ég hugsa að þetta geti staðið undir 10% orkuskiptum. Þetta kannski engin allsherjarlausn, en þetta líka þetta sem ég held að við munum læra að við þurfum að skoða alla þessa kosti. Við horfum ekki bara á raforku. Maður getur hugsað sér að
lífgasver, ég meina þetta kannski svo 10 megawatta virkjun eða eitthvað slíkt, eða megawatt en getur komið, það getur að leggur í púkið, sko, vegna þess að þetta er stór, stór pollur sem við þurfum að fylla. Já, Þórhallur, ætla að koma með. Einstök fyrirtæki tekning þátt í þessu verkefni með. Það bara velkomið. Eins og ég segi með að við þurfum að skilja hvernig fyrirtæki, þau losa líka, þau brenna olíu og ég meina það væri þá hluti af þessu að reyna átta sig á því hvernig fyrirtæki fasa út sína olíunotkun. Þannig að það bara velkomið að fyrirtæki sem að þurfa að fara í þetta. Það hluti af þessu verkefni. Við erum með sérstaka vinnustofur planaðar sem að einblína meira á þennan geira. Fyrirtæki og atvinnulífið í heild sinni eru líka hagsmunaaðilar og líka velkomin að taka þátt í þessu með okkur og ég hvet ykkur bara, já, þegar við erum komið með heimasíðu í loftið þá reynum við kannski að hafa samband við ykkur og fá ykkur á póstlista og þá getum við boðið ykkur á þessar vinnustofur sem við förum að stað með í haust. En ég held að fundarfólk sé kannski orðið satt af því að hlusta og ég hugsa að ég bara grípi þessa gæs og slíti kannski stendi mynd, slíti fundi, þakka okkar rafrænu vinnum sem hafa verið með okkur. Það voru nú upp undir 50 manns sem að komu. Ég er afskaplega ánægður með þátttökuna og vil þakka öllum sem að komu og hlýddu, hafa gefið sér tíma í það. Og hér er ein spurning, kannski tökum hann að lokum, Hjalti. Þú verður sennilega taka þig á mute. Nema þú hafir óvart veifað hendinni bara. Þetta var óvart. Þetta var óvart, ok, heyrðu. Þá bara segjum við það. Takk kærlega fyrir og við verðum í bandi. Takk. Kolfinna, þú kannski stoppar upptöku á